sauter comme ça. Tiens. Putain, ça pète. Oh, bonhomme. Énorme. Je vais le filmer. Ah, ça marche pas à tous les coups. C'est des cœurs. Tu filmes ça? Oui. T'as déjà vu des cœurs en feu d'artifice? C'est pour ça qu'ils disaient on va innover. Des trucs jamais vus avant.